kanda pai ka bulan udah antakan. Alasanam yo hati adia minta cie diberi dua pidoman manoka adia ambia udah bakato sarup orang boco pidoman manoka adia ambia udah bakato sarup orang boco. Dosi siap minta kalimbe kadake udah adia bakato jale idi awak sadang bante minta balikan galang badoro Minta sisia adia kalimbe menang sisianya indah ada kalau kanda adia ndak dape eloklah adia marando saja kalau kanda adia ndak dape eloklah adia marando saja. udah ndak rela cari jo adia dia tahu tangda balikan juo asalai dape nyokanda adia barang imitasi dibalikan juo Imitasi dan udah balik bantuannya sama harga murah kalau ndak aminan udah balik eloklah awak kini bapisah. Oi udah non adia sayang aku boleh pinta jo pintu kalau udah ke adia sayang balikan adia galang badoro kalau udah ke adia sayang balikan adia galang badoro. jangan galang ka adia minta rantai kapa udah balikan jangan ka Jepang adia bakanda pai ka bulan udah antakan. Alasanam yo hati adia minta cie diberi dua pidoman manoka adia ambia udah bakato sarup orang boco pidoman manoka adia ambia udah bakato sarup orang boco. Dosi siap minta kalimbe kadake udah adia bakato jale idi awak sadang bante minta balikan galang badoro Minta sisi